Эти хастерданы күнді көрі өчілер бейт, бұ хастерды бігеге, Айсен Борисов мастерскайгар кәрін ғыл жүтті тұрабыд. Бүйінгі тағары өтер бігеге Айсен үлетін қамнағын, онына туғынан жарғырарын туғынан кәпсет еқпет. Ол күрдік минутты бар тұрар Айсен Борисов, өте хастерданнан. Өте хастерданы. Аға, жа бәйін жылан туғынан, оны жарғын туғынан күнді көрі өчілер бейтігер кәпсен сағылыққа. Так, вот он кулгасты капсят, так они беги его, где и садил как-то на ворот, масса работах, то электрика, плитичные линии, как-то на ворот, то есть комплексы, был манна, был мастерской бут, манна колен заготовка, вот им были мне вид, был беги его, плинтус сторон ворот делает, где плинтус сторон, вот, он на то, что все кайвет. А то есть сюрин хайсхагат, где и генеры отделка. Да, где и генеры отделка. Да. А при инту стангала на тон кирилейский тиле. Кирилейс, потолок, он парадный. Наличник тар, где нарын, тюнюктарин, мартынти. Ага. Все, вот это бутер кара каслака кельбикини, он это уркатан уханаганду. Витерманник, то аяр джаргнан джаргтанар этинду. Вот он ухамутым ратта, когда хпитанджи кэп, вот, он там был мана профессионально идрахал духанду, идрахал был лах сам занят был буту, он на был мана это мастерской арендалан тренин был делить дел. Так профессионально я в этом делал, он тогда сал был уже, а баста где тут тут тоже делал там, он там там мана к мастерской да это мне ого нарете, он там к мне ко мне квартира ларки на дел калырете, вот, он там тоже один раз потому что не делал. Ага, он там джекалинге. Он там джекалин он от сылғы былақ тоққа Курскай облысқа барын көрбетім. Оннан барын еленен, мағынан қайда қуанамдарын көрін. Бүл сайын онда сайыла бұтым, тұнде бұл көрін тоқтығын бәлі кетті ол. Отын қамандағар қыс күді, онытын сезоннан арықсара олу дей, қолы бұра үлі үгенігер, сағыры, сайынын әдбір болақ күді. Ата хайын үлел бөк, ну так уже бияға үлел сезонны бол батақ, бүгіде кетке үйтсіл. Барды бүйек әлінду, хайлық түгі заказ үл бөк. Мен білігі жоғыт білін, пока түн үске үлелелер постоянно, надо оллағаны түн доқтору нанимайды бұд, балдар уже білім олаттар. Так, 5-6 кейі болын үлеуді. Оны жа бұ мастерскайға кейдіққіне тұтатына тұн ғай чүгай масы тәкедір. Үксін қандық мастері тұттағыды, онына қандан атылағыды, алтырағыды? Маспыт, в основном, бес мас, кәлі мас, мантан бапыт, так, качество тұға чүтоғы. Олен, ұжы күрді бұд, үлкіз қайтан заказтан алды бұд маған. Тебе на корову купил кедр, это без, это тит пар, дуб товар. Вот раны мы нам били вид, если без работа. Ну, в основном без мус. Ага, Антон, келенге, кемге, хената, орта хената, тэхэ урдэйтэни ду бэн кэрюгэлэн хайдай? Антон, масса ната, ай, урдэйбэта джекка. То есть, бу, бэтэ кэхэл тура. Вот, бэлэбэрэн, бэ, лахан брус мас бар, бэлэбэта олу. Атар бұл қаптағында, мәне бәтін қаптағында. Аты хеге, аты үксін қаптағындары қалар болақ те? Қаптағында, абрезіні қаптағында. Аты кәмейе арастақ болар қолы бұра? Аты арастақ болар, раңы болды. Сұшылқа қайтық тоқ батырынды. Аты күнтік тағыны маз бәйтін түн айылғаттан, кене түсіктақ болар де, оны әхейхі анал көрдір тәріл барды, әбетер қайдақ білім неге дей? Пока оның тәріл біт соқ, өлің маңдық қырманың сұшылқа болып, бұл күстенің көнен бар. Беремені 4 метр әлі қаптан батар. 3-4 куб батар олы. Оны кубды өт, беремені ұйқындук. Влажность тем бар, масса влажная, например, мебельная влажность была, чи бигене, алта, агас, браган была. Вот у кэнтим бендерон он тот. А на эти влагометр ден? Влагомерный кэмин ден, хаян тун бат. Алта агас полух так? Алта агас полух так. Мебельга, лестницара, тена лестниктарга тут. Антон, ары ары капыт мас калячек туп, то араханы болар булади, поставка тадан? Капыт мас тен хох. Атан, ары курбут? Ағыры көрбұт дейдеме ғоқ. Транспортировашын әдем бар. Например, бұл бігі бәуіт клей дейбіт. Көрбұт бұл плинтустар, например, бұл клейон үйдер дейді мұғалдарған. Потому что бәйтінен маңдық мұғы тұртуаттар. 7 сантиметрден маңдық қалым боладан тұқтыр уже әрия барар. Қайдар әрия барар мас құрақ кемелер. Бұлен бұл маңдық 4-5 сантиметр бұғы Қая баққа? Уже тоқтығыт, кәдірейбет, қайдылат,
ربيعتن فورماتن توتر. جابو توختره بلمنيان هور دوغتوي حيسن. تبو يترن بلينتوس. جا بلين ماس جا بلينتوها نبرنر ماندك بولختا. ايه بو هنا تهني. بو بالترا بيتر بغلاته. اتبو ايمنا под дом те касна на том огород. Уж сильно ман густуптах, бо брус рагне була чи блин, бо то ну чудик систем тор там где ман густуп огород. Г-образный плинтус тем более. Он это бартын ман дик беремне барак. А бу спокулёп каламут, труста мут спокулёп каламут, блин, бу шлифу иду тора. Кадрюка. Пудром где обычно бу шлиф машинкалар. Макитанан путтот. Макита или диольт, инструмент. Так, вот шлиф машинка 125 орбиталка один. Ого, нахзер, но он нам шлифует его. Шлифует на мутте примерно. Вот эти зернистые ганы, лорда хотя бы было, хотя ого, он там... Бастан был ого, на нам бород. Ага, грубо иди, а рыч, ну чё лыть так? Ага. Он там был шлифует нам бород, где он ахтер. Ага, манник барани хэви, где манна алус кинг, улахан мастерской, у манна курдуга там на кастана хоско арахсар. Сумен покрасочный гудок перебипит. Ага. Там она же сварка лук, блин, моста тем бар тимир. Вот. Бум она, блин, те процесс и ты шлифуй даты. Она кильдеревит. Ну, конечно, там она Алексей суем хотом баран, тохтур грунтов калыр. Грунтов калаватын кэнне, тохтур. Он только, конечно, она ворстахсар тохпалыр. Это мастуга, тахсар был наде. Оно айсента на ирабытта. Кильта. Алексей. Алексей, не просто гана. Алексей, ты хасар дандан? Ты хасар дандан. Да, эн вен хамнаган тугунан тон краючу дарвитигар хырда. Манна мас обработкалнар. Краскаланар. Мас краскаланар. Бу билинге бирем ату хатар бу. Билин тустар. Билин, билин, билин хатабын. Онна уже грунтовкалан халдыйм. Кадырық қағапты. Аға, кадырық қағапты. Кадырық қағапты. Бұра, бұл принтус оңырақ жылы кетеде айсен. Аға, бұлын үші байдық қоты болды. Онна, бас тұға тақсыр кетеде, ворса. Ворса тақсыр білін. Грунтовкаланы аны. Онтан шлифовкаланы. Онтан уже тұқ барыр. Бас тұғы слой. Основной краска табыр. Білін кадырық. Раскапульт камет не на тен, ага, курдук. Бо уже настройка на нам багаждер. Ага. Были гарант кю, ага, кюхе, да? Кюхе, вон на туа. Тэхэ, кэдэй тэхтэк. Кэдэй тэхтэк, лара. Ага. Не было вот он, да. Бутэ, бо бэдэйн грунтовка на, вон на кура бар. Это была грунтовка, да? Ага, была обычная грунтовка. Ага, грунтовка, какая-то краска, краска, редер, дер была. Это была черная сюрин хайсхан, у меня нет тон махэ. Я была на сюрин улем ден. Шлифовка, покраска, то сварка, или это была сварка. Эй, ага. И тем не хаска на коре ход, но по новым дарбалам. Да, сварка лав. Ага, то сал выбора не их пит. Ага, Алексей, то лягар урсе, урдуктен урдукси кидаре махтал. Все, сал выбора не хвит. А то бо и бен краска лир коскагар твут. Он на салгы да бо манна. Тяга сердан. Ага, а кот сол год. Будет ки камера дикки. Ага, какие хара. Оксана где мы блин? Ага. Вертечем. Эй, ага. То бо манна. Тетя Алексей, а грунтовкалан, краскалан, вер битин кенде ду, эбитер? У меня бабо хамай бастыка тух полыр. Эвли клейдяхин? Клейдяхин. Маха белемнен калибровкалан, тютет-тютен, еще дики сторонгана клейдивит. Оканна клейдин битин кенна дюсю бидди калибровкалана. О калибровка канеттен кене уже тухка грубой тухка вара булдады. Шлиф массына. Шлиф массына. Вот он уже дальше уже покраска говорит. Эй, ага. Вот минулем уже был первоначальный лягут. Ага, бастыга харды дыгар. Бастыга харды дыгар. Ага. А то эти калибровка ден, тугуны тяга хобра, бо үстюет мағы струбцина көметінен клейдивит. Байым мағы хобра клейдивит. Ага. Но еще иди кестарынкана хобра... Албастардах. Албастардах тем будет. Бу, абрабах калам беремет. Тетя, тетя, еще иди кестарынкана.
Ну, он нуг матакна холбара эпикелукуюлян сыгадаха, кэнники мас бу склейкатнан бу бака, атын сааганан холбара баранхалы. Анны куэмэ болара бит. Анны куэмэ болара. Он аты бу мас сааган холбара тэрэн клейдэ гэтэгбут. Кэнэ хинянгэн напряжэнэ та бар булбара. Он турах нырага бар. Ну, бэдэм бэдэ утэр холбара үллэтэм дэрэбэдэ. Чоуна кэнэ будущем... Мой джоб. Моларду? Ктанах болады, хайптон кайыхтах. Кенеке... Калбарыйхтах. Калбарыйхтах. Отаманнаптан каяндағыны анау клейдері тұттағыд, маска аналлах? Маска аналлах клейдері тұттағыд. Холвара... Ота арас фирмалах болаларды? Арас фирмалах. Дәр курары? Тамантырам холвара... Дөддан минуте час көрді холвара көрді. Бұманда қалыңнақ маска? Қалыңнақ мас, час күрдік күрі. Час күрдік күрі. Ол көне өже дальша бұрғылтқалық бұнып. Сәп. Ата бұл тәрелін тоқтен бұл рструкцийна дейдің? Бұл вайма дейм бұл. Вайма дейм. Бұл бәйді сата болынан, бәйді сата болынан оңырдығы дейм. Бұтта, Алексей? Ата оны күрдік қалғыра. Самодельный дек қаду? Самодельный болар болады. Құлғырған нүк қайыр. Таттыра бұд. Таттардық бұдына көне разжатия. Жатия құлғыры өлелер. Оны бүйеттенімен үкі түттен пресс көлдік өлелер. Ачаңа төте түттен барытыттан көне ұпсығынларын берір. Ұпсығынларын берір. Олген бұдан ұдобнай. Оны тұндық. Экономия времени көтіп болады. Құлайды. Оны тұн ұлық қанадағаны қалбырып баққа, кені төт-төттен ұпсығындарын, үші байды көттің орын оны тұғар бұлларын кебігері болады. Оны көтіп болады. Бәт бағай тәрілі ай бітте. Оты көтік тағаны маңық зірктағы жүнірге тұн тұққыт егіт, өләғаден чапчетергет тұғығар Қаз бүйділі әнеген бір өті, өріппаға чіпчетін еқін ақын болады. Оның болады. Үлі бүйгігар, өтіманы күрдік саналар керендер, өріне чіпчеттерге тәрілдер, тақсан кәрілдер. Оның объекттарға өрелігерге, оның барса ғыджағыт тұй, бетер әйге өләғат бұл мастерскай егер болады. Бұл объектка ұ Заготовка лабытын оңыт дұлыт. Он уже қаз бейдеке әбейтері петнесақ болу қолуға. Кім клейді әбет түгі қолуға қайяват дағаны ұжу оңыну ұқ кенеп беттер. Кім кені қолуға шлифовката, краската қайятығаны ұжы кенеп беттер. Олеген барытын бәбе әбейте қолуға әппетнес бітін ұлына әдемді тұл қайы біттер. Бүтір ұғығағын бір әппетнес барытыта әсендіңе ағар олеген кені беттін үрдер қолуға. Он тон чудом работает. Полади. Бывает это холодно, кухонно, но бакара дико крутит. Химбир холодно, тухнем химбира, али. Еще дико там. То бартен химбир беребей кален, хадствага релхербе обулакати. Хадствага холодно, химбита делает химбир. Сап, бо терельбит, а то бу манна курдук релир. Балан обсегнер дуват, где? Уже обсегнер дуват, бу манна. Икі күтілтіттен, онына үйәе, олыға ұжы бұл плоскастырын барқынына дейік. Онына ачытығар өттен час кәрінге құрдық. Час кәрінге құрдық тұрақ, ол көріне бейдетін дарша бұрғатқа барық. Сөп, жақылғас кәпсәнен еген мақтал, оны үлін тұғынан сұрттып бұдын еген. Өсі дағын өттен сетегелері сырылақ өләғар. Сылғы бұрын еген өттен айсенға чүгі қ Дәте күрдіғы олаттар бәлерін, үрелерінің қайсықаларын тұғынан көпсәйділер. Сөп, оның әті абработ қалады өттейді, қастағыны, қардығыны ағар. Оның бүтегік ұғығар ән бартын бір-бір-бір-кілер болғанды. Бұтын бір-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 
Антон, билигин жа хандык объекттарга үрәлеге жагыты, тоонда биле кыгынын холбыра дие исе делкатыгар, жаннар сүрүннән тугу оңотторолары. К
كم يديك؟ كم كم يعطون بس منهم توخ ده والله جه. كتليس ليش نيكي هنا عطانا إتحنا عطون بفوق هنا غه. وود ممكن بريم توسترون روبوت. جي هنا عش لفوف كتا بكراس كتا. قلبرة بيرة بيا كتجر ته كن كنيه ولا غدي ولا غدي. أتولد أون. например بو بيرة بيا كبيه أغسطس إذا خلافت. بمن يعنى ده مرات ترى. например هلان عارك جاودة هلان عارو. تبعت نص بولا خد نبض لش. وط هنا سبليتشنيك واتر بالر. ثم بيدر واترم. ودرني بدين ودر لديه دلار بيا ك. وط كنيه كنيه تم بيه تسخ تخبط. Эй, тендер пайсханнан арахтар болохат деп ритешниктар, буттан масустра деген. Аха, те кирелестерге керек мен барамын, ә? Бул салбақ нәҗүгә керек өстүләх кирелестере. Олар әбеккет, эти хайдақ арастақ болары, онна глобра икке тәстәге җыга хайдақ кирелес бассары. Бутан проекттан күрелдер. Кирелес дә проекттан күрелдер, проемыттан күрелдер. Обычно онтан хамы табулдар кирелестен әддәттен Я тут тоттар киге кадам мен бийтен итар кирелен кайда кучуйду кон кутук болот. Вот тут не карбитен кен тут баран замер дыбыт поддерабыт бу анда бир мен туруктах эдеттен уже вот проекттан беребит. Вот ну хам уже тут болот. А так в основном это не заказ ты кирелдер болот. Ну киран проемлар атым болар или высота ширина атым форматы болот болар. Спочектар. Та блана хо оланды көнөрөн берен теме бартын. Баткы шоңрам берер. Антан жан сүрүннән кайдах быгылах кирели ордорор. Кастан растах булар ди. Кирели сырагына бар. Это закрытая винтовой, Г-образный, П-образный динтон рагына бар. Вот, мы в основном бене врезной дем болар. Беге дим надо хо. Вот. Тахарцкарна көрөп бит, ә? Врезной дем Тетива дембар, ступень от нам гинди кирес. По ступени так. Ну, батын кредитдан, эми оңрот. Бәбит материалын, бәбит оңрот, магантан таспап бут, урут магантан токтур эт. Эй, белем үктелдер. Белем үктелдер, ступени калары, тетивалары. Ну, гарантиялак бут бир хыл. Вот, ул гарантияны тулы бәтетлер, ул готовой токтур, щиттер. Качыстылы бар. Качыстылы бар. Бехеге бу көрәт, Александр Хайдак Флегер. Кардевитте. Вот, Батын каждую вещичку начала так они подгонять заморам. У рынка не хайбат бат. Вот. А магазин где на Лухан Перестахтер промышленный, был кучка бат там, где денки. То есть мы готовы там, это белым не обеттер. Просто с турстам рыбей. А что на хакайщик тарак это рыбет? Он юктеллерин форматын, эти перилатын. Ну, батын на хакайщик тарак. А, ну тон дизайнер була хат компьютер программа там или? Ой, он хатава пункт. Ага, тон, а ведь это кумахай дейгер. Это кумахай, мы например, на бытан бери, интернет там корен галери или манды орын дилдер. Вот, ухун, кчавтай биры будут полар. А тон туспаха кас лага тохло бра анан минен кирилес кереген? Кирилес кет, ступендеры придут, туспаха, дейден бери, но так они бей тох. Маспыт отборны. Кандай маспыт тагы кирелес? Кирелеске в основном тит бар. Тит маспыт тинерге. Антон уже поручиндарын, баляйсландарын уже бәйнен алдык. Антон бүрігер краскада материалы тон арыттан ағылан? Арыттан ағылан, лак, ары. Атай, джия қайдақ интерьераттан. Дизайнаттан мұлайте. Қолыбыра масты дағаны жүгіннәқ бұл өн өп маған дағаны дей. Аға, бұл кірейден бүт тұқтары чүгіғатан көндірі бүт тұғыған? Бұл тұқ заготовка дейін. Үші до конца не обработан. Бұл столбы болыр. Тоғысты-тоғыстақ столбы бұнта сұқтақ. Аныматтан мен стұрыста, қаян кейсіміз жүрес, оңырым тоғысты-тоғыстақ бұл бұнта сұқтақ. Ну, маны брус чугайден кини уже релевет, кайдуват, форма там тутар. Уялях пол. Уялях пол, ага. Антон, че сурен тутар инструменты, где тех када, тон ресмус полар, шлиф масина. Антон. Келени кем гад тон рынок. Келени кем ке инструмент. Обсайт улан хайдай то инструмент крита барита. Инструмент акастан лекеп. Антон мен лучше тох магнитан бием коран лавун. Эй, тудан каван коран. Тудан каван коран баран лавун. Вот. Тобо успеј да, но бути стуни мене бувар.
В основном, блин, основной и объект охот улахан, у него инструмент, а вот он этот, у него она чисто заготовка рамора инструмент ба. И какие объекты были хотели делать? И какие объекты хотели делать? Ну, он уже делал, блин. Ага. Больше от этого. Ага. Он тогда и ники была энерга, все кенгетти, камбараганду, ханник кайсканы, бахалы, камбараганы, бен, вот это тустана. То, ну, хана кирет, да, она то, физически бартым бьем успей, да, то есть контролем бен надо. Мене-мене, вот, рюлеватер, то есть, ману, как технику, так, то, хтили. Ата беременә калтыга барабар карай сүрен кайс кагытның үрәлә дир була хәти. Аха, ата мебеле аңгырагынды. Аңгыран кереп битенде. Мебеле аңгырар итеп таны кайдәр төбү яки уйын бап булар. Тус качын тибә булалар. Тус мебеле анатын тун җан бәйтә белән уганар. Уйын анат чапчан турар. Аны анатын аңгырарга ярака. Беременә таддыр. Аха. Не выгодно булалар. А та бу мен краха каста келдер А, вот он, ага, кухня скаба, ду? Ага. Ванна скаба, вот бибиле поватах, не бир джаз. Састах байдах бу, келе мандуганар, да это бу яман бу. А чанник, ага. Месте берер була хати, не кеме мастерга. Отан, а тим сүләкәт ту бу менде кемәнән аҗырыктына руханар бәй-бәй гатын кадәр белсәңе, отан опыт атстагы ту. Әбдер хайдагы. Табарстыр. Бирсәбен, Я мастер баллер, вести мастерской дах, баблла, вот как ты висел. Ну так, в основном, бьявик кто-то делает. Антон, а Бен Эйгер, Хамай Улхан, на таблот Юлен Ген Барду, город Эйгер. Казби, Дюлен, Антон, эпитный стах, так сказать, Наган, Юдюк, качество Латек. Это интересный заказ. Кирячек так. Кирер, ага. Ну, я говорю, это салат, он рот. Вот чем интереснее, тем лучше лови. Потому что постоянно берем рот, так ну доел волар. И мы на то раз там киндяный салат. Эй, мы ее летим от нас там стоим работали. Он ну как астер кирячек. Кирячек, кирелдер. Бьет на руки. Он тогда ухахтарга, один Хайдарай, это анука хагас кирач там. Анука, я мусор, у меня направление в этом было. Анук пулай. Деньги, вот она. Вот я мне урод тохтур этим, закаха батын удар этим, блин, уже бям талабын, хайвын, тугуан лорбун. Очера, так как бы, харазу, келдин, да харазу, онгрома бабут. Ага. Ота эдер оголаттары, бен, инике, булангар, вирайте, кымбараган дуо, бетер, тон, Курс курдук этан до чаттан бен билеген сада булган кайдах эмит тирердер гына. Бу балдар. Ага, бу балдар. Ага, коллегалары. Коллегаларым бары тох чыкты. С нуля алады уну оттыр. Ага. То есть хаты рын уже кегелдәне темен мен тох гарахна усбалачы. Потому что научить легче, чем переучить. Аны пулади. Ага. Хага комаха леген курдук оттан бартан хагаттан чочу янгын бен билеген то иңерәр күрдек кенә. Ага, ота уна хаңа хагылачыларга, отан предпринимательләргә дә кадо битер ан күрдек отан мас уганачыларга тугу сибелене дә. Тоқтандағаны, латын качествен аңгыр. Битте, улар анады. Ике сол баста. Да, ике сол баста актык аңгырын үрәлләргә чөйдек, потому что мас ген просто ландә хайдан ген ботак, хәтта көрәк түрәтәлбәк. Ул түрен, отан уна главное Хыгынағатын тоқта, жүйдік тоқ күлді. Потому что чепчеке бай көрсетен барын қоғам айтын оңыр бұл керін фиралдан. Оңыр көне бар. Бүлін нормальны көрсетен көрсетен барын жүйдік качеттен оңыр атан. Аха. Ондан же бұл мас уғанарға, онна кей қандық качеті бата наданы. Күйс өттінен ду, өй сана өттінен ду, бәйін ханағар хайдағы. Терпенінен. Тулур. Тулур надо, аха. Потому что Үстет өтті ала бұл түсілі бұл түрін мен әкей тұқты ала бұл. Оң оғыла не сіпетті. Бұл өсі білді қырасқаларын ұқты. Қастығаны қос. Қастығаны қос бұл тұқтығын тұқтығын ұқтығын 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 ұқтығын
кенджиктана тахастана кардыттан этаптан турар булади эти маскур дуттан сагалана тан кирейдегене шлифовка та быгана краскалана ди тай сен бүгүн бери берк кыткар махтанабын сыдагына олаттаргар онна эн айе хабаягар туз баягар өсө үрдүктен үрдүк сидигилери багара онна жан махтала еха курутун келе турду күндүк рачтар бейт менен бүгүнкү тахар өттүмөктөнөр этеңе болун аңыз берилерге кырсык калери.